Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева өте күннен. Быйыл сахасыргер тыя бахарын оқсуарға 399 миллион солкобай суммалағы 203 техниканы онна баруды ванен ағалықтыра. Сахасырын қағыны тыгар бейджіріктағы жын 14 миллион солкобайтан тақысы үбі келлерділер. Майылық тоқтырар гыновтар кығындар өлелер теприйтсі тұттан быйыл оғырсуны помидору сен ғыраттылар. Ильдар Ханайсы Николаев, он Россия Ксалах Бхага министра Евгений Зиничев, Ленский район гары рабочий сыры кемегер ойур уотун муларыга белеме джүллестілер. Министр белейте абитнен 2-тыгынчы сүрбе сылгы ойур понта тыгар уот күйджуйте уон бірген, онтон иене бхы колон 2 төбіл кенге абит. Маныха муниципальный трелейлер Сергей Уокка уот тарғанан истегіне тута булан көрдерін берер термический точкеден анал сығырыны көхтөктік туғаналлар көме оңысталлар. Быйыл отымыларыға ағыз тыгынчы 601 кейхүлелеға, тыгынчы 215 раз маркалақ темір көліне, онына 4 ағыз салғын техникатын білімін әділер. Оны тағынан ойыр бағарынай тәрелтелерін 710 үлейдін ұңырықтыра. Эбенеттеха быйылы сахасырынгер аты бағарыны моларарға федеральный субсидия сотығыр 119 миллион солковай сумалақ 203 техникені онына оборудованыны ағалықтыра. Өлінер үсмуға қамсырын Ленскай районының территориятығыр ұмайыны 9 күнігер сабағыла атылар. Олтуына министр Евгений Зиничев, Элдарханның мұннағар өріс акваториятынан көтіу кәнеттен етінлерді. Бетімсіпес лаячты Ленскай әңер ұтағымым ұтан норматтан метрі 30 сантиметр үрдік болуын септен сабағыла ата, космостан кетен көрі мұз қарын септе 500 участокын ұйбыт. Оның ұны хардар үлені үгес күрдік үстіңмәғінің тәрері бұланын атылар. Итені 9 сухол бөлекті ерге бәлі. 14 үріске 9 ағыз нәйленелақ бұнтығығар ұқұтталақ тағымға тиер құттала бар. Маныға туханына күстер бары техника бәлі. Сахасыргер өріс қатыттан тақсын сөпті ғотут бір түйелбаға кумағы бұтарибыт чоғы ұйхан мұғы қарардан кебіреттілер. Қолбан 213 гектарда өріс мұға чарарды. Қалан ұты өрәне батынген үлене алдан хамма нүйе онны токко өрістергер бітірділер. Өлен өріске 14 бірғының ұғылынна. Кәлін кемге қананда қар қалыңдық түйен мұғы чарардыр біргәділер күз көті бүгірділер. Қарарды бітсірдергер қаттан қары күржен кумағы бору қос ұстардылар. Антон Белгин қоту соғыру оны сорох кейін ұлыстарға қалын қарда қалым өріске метреттен ұрдық әме. Зырянка бөлігін тағығар қары олықтомыт кірбейінен сүрбе 3 сантиметр ағары барар. Аммаға онына керес қалжайғы әме бәрсірақтық. Хамай әлбәқ қарда қалыма өріскеден, олығын білген бе қалмаға бұл қаланыты әлбәқ кәлірі болуден күйтөбіт. Оны бұл лена алынтарды тұғар әме қар сапаға әлбәқ, ол әлбәқ кәлірі болуден күйтөбіт. Алдан ұрыйоныға әлбәқ қар түстеден ұштырмауы күрді президенті кәлі әде бұта. Бұл білген ұты ол ары күтчаты ұжы тоғуанға, ағуанға тоғуан сантиметрге түсті. Аны коронавирус көрдіруйте, сахасыргер аспыт суқаға ауын ағыз кейі коронавирус тады. Джекускеге бейенікке таттағы уан, мәне ханғылысқы 9, чүрапчыға сәтте кебәйге 4, нүрбаға 3, бүліге нерінгіріге ханғылысқа 1-ді түген білетінне. Сегодня, 28 апреля, сохраняется напряженная ситуация по выявлению новой коронавирусной инфекции. К сожалению, мы наблюдаем рост. Темп прироста по сравнению с 15 на 16 неделю увеличился на 64%. Самой главной задачей остается на сегодняшний день – это вакцинация. У нас работает сегодня 44 медицинских организации, которые занимаются вакцинированием. 244 пункта открыто, в том числе 119 мобильных бригад. Мы акцентируем ваше внимание, что будут предстоять длительные выходные дни. Хотелось бы, чтобы вы все-таки правильно воспринимали это направление. Это все-таки создано для того, чтобы разобщить наше общество. Постарались максимально проводить это время с семьей, малым кругом, без посещения каких-то массовых мероприятий и, возможно, каких-то там общественных центров, либо торговых центров. Сону салгыбын сахасырын қағына тұгар 14 миллион солкобайттан тақсы үбі бе жарықтан жон келдерділер. Уйбан, урбан әйгетігер саңа сүйрен аспыт сыл отыйттан керен бірділен жон урбан әйгетігер тұрынар. Бұл күнге 9 тұғыншытан тақсы кейі бе жарықта болын долуқ сұлыс бұтығар білетінне. Кенлерден түрдің біргіна қоратолық тоқтыра, тұсырынылыққа қаңыласқа, мәне қаңыласқа ғорнайға әлбәне әлер. Кенелер бірділен жоңғы өңе оңырор болақтырына түрд бірген нағынолуғы төлілілер, тәрілтелері күтті өлілі әчілерге алты бірген нағы түйен ағылар.
Бейджарктажан тюхе барстан мутарн тухнан каннада отчота баттар, ханал программа бейде аган тахарар. Аны туран касса аппараты ирденбет, тузжаркта болон бағалақтар анал сығырыга кирен белетінелер. Амбастан учетку турбат регистрация макияка, он тахинча вычет кордилер. Бу вычет качанан да берилбет, эвитер налогун толару инки ухрэппет, бу агыл көрүлбүт ставканы 1%, 2% кетчатар. Ол эвитер 4% нах ставка, чахны жону көтөлөйбүт планы 1% көрөн 3%нан агыллар. Онтын телтени көтөлөйбүт 6% нах ставката, 2% көрөн 4% агыллар. Ол эвитер холобур, үлэхит холобур, чахны кийни көтөлөйбүт он тахинча катынан килербит паллагана, манткая 4 мехах 10 гор 3 мехах агыллар. Мурабытылысты представителен солбиячы Сергей Местников усалданы лугырылләте. Кене әхилі тылықтақ сақасырын ротарын спортивны ойнуларгар анан тұтулы тұрар объекттері көрді етті. Әлбі қайсқала спортивный комплекска тұсту салатығар онына маяғатты Берт Қара атынан стадионға сыртты. Маны Сергей Күлімнюр атынан культура кейнін демография националны программанан тұтулы тұрар сәттуын 5 местілі ақкескел оғы хуянын онына мүрік кесінемерді ғорто сколатын тұтуларын көрді. Оно на сахасырын автономиятын сүйіз сылын көрсі, бір сүрін тірәйінден болар ақсыз спортивный ойнулары үрдік тірәйін нәқтігі ұдар онына, Улус Республика социально-экономическай сайды тұгар төгі күз болар тұтулар қаачысты балақтық, кемегер үләға кереллерін тұғығар үлә тәтем нәқтік ұтылар. Туту хамыта коганого график нам брать нехер, манат он эти спортивные бетерга убен качета кратик все эби корен бирек надо, манда бу сайин он на кухну сота сюрин стрейтне уле итлдар кеме. О кеме то хановод биеге бу телетерга убен качетан корен мут, хи эти бетер сил бастакин адар кирек дахтер. Улохан хала хансох. Онтан культура кинен күлүмүн атна культура кинен ланкар дака манна барта график бухитнан бара турар. Онна эти объекты үмүр күлүн афорута үмүр турар. Алар осаттан ки бит качынан. Эти анан объект мия эхил кирен босыл бастыган аргар кирехтэ. Қаз бірден әйлек растық жағынан үліне қамдыға ұйтар. Әлгейін әйлегер ұлықтық жүн сөйтелілергер, жені отытып сараларғар, әтетей келлерінелергер рас тосқол үлелер. Бұ кәме программаларын әйлек сайдырғар төхі болалар. Бұтығынан сұнтардаға корреспондент білімді әбіт сюжетгер көрегім. Татьяны Курва әлбі олайы кергеннен бұлығын қоттосқаны қамағаты көлірдін, атыла ұттыра. Аспы күнтен аны сөйі итіннен жаргыралар. Кенеха ұлықта ажалта 2 ынағынан 10 қотон тұттарыгар көмен ұрбуд. Дағалтта мағар көмелісті, бұл қотон бұдым бұд тұтты бұд, кемінер көмелінер. Атақ 2 ынағы ұғатынан дженеті біде тұқта бұттарынан ұлбып бұд, оны бұл жонлар бұд ұрықтарын көмелістілі. Казалық бұн. Анатолий Иванов әмия жонуттан ұнағылан қағастыға тәреммет. Саңы қодан тұттарғар бұт осқол ұлақан көме болла. Оқтақ жағылта бұған түгінші көмелің бұған қодан тұттан ұн төбі ұнақ үйден күхін күстаттым. Әдір фермертір мантан ине үйт тұттарын әбейі үп оңыз тұқтыра. Оны күтті бәе ағынан қатшынықтыра. Олонно төхү болатарытта илге әт үйткен бінәді. Құрғы технологиядың орыл бұтын туаққа. Әнеңе ахыда қамағаты үйлер, әнеңе кінен бе хиван орыл бұт продукция бұтын қолы бүйгінің орыл бұт, асын қатшеті кейдер кіні құрдық. Бұғады тақында бұйге коммерческі структура тәрмеппет, әнеңе кінен бұйге батырыға проблем бұйық башы оқ. Ұнағынан қотон тұтудығар көмені күтті ұлықта жағылта бұл сағыз төрбеннен теніс остуаларын, футбол вороталарын, беседкалары біләқті әрсіл жар. Оны күтті ұғырлар бұлғыстырысты әкелдерінелергер, ол бордарын тұпсараларығар, тұту материалын қораттан босқа ағылы программалары кәскілләқті көлелілер. Бұлырген қолы бұр, бұлғыстыройные дама, коровники, спортивные площадки, уличное освещение, генден күрді программалар үләвіттірі. Бұл программалар халық үлілікті әқтір. Бұлғыстыройные дама әден программа бұл үлілікті, ол программа бұғытынан бүйге программа келбет жонға бұлғыстыройсы материалын береді. Ұлықтақ жон бәйбі жылатын тәрінерігер оны олырор тұрға тұпсыра бәртті ағай. Адын нәйлектер әме мантан қолабырдан арағаты бұл оқытын сөп. Мария Кабелян, Числа Борисов, Сақателевенті, Сунтар.
Майлохтохтора Эльбехогула Гаргуновтар былырын кыгыннары үлелер теплица туттан быйыл тоқсунейтан оғырсуну помидору сиены раттылар. Білеген сатабылла қағайка Вичия Аргунова рассада рағынолордон нехеленияға атылыға. Бұтығынан сейлі келер сюжек. Гараха катары сельбеге турор 12-6 метре еннех кыгыны теплицені Аргуновтар 2-19 лақа социальны контрагынан 200-тен тақсатыгынчы көмі харчыныланнар аспы цылға туттаннар үлеға келлер биттер. Теплица газ оттукка холбонон кыгыннары сылас турбут. Онын курусалар, бөтюктер, бройлердар кыстабыттар. Кыгынын теплицаға калифорнийскай чербелерден борон оттороллор 10-тон саас сайын оғыру отахын үйнерелдер. Бирингите жекерген ете Мичия Аргунова себекке арахын онны оғыру отахын көх үйнайыны арасадылан нехеленняға атыгы білімнер. Судургу үйнайылары кихи үйнерен сөпебіт, аны бұл олонио айттан күн үхан керен бірдағаны холобыра оғырсы көйен үйнере бүт. Ноябрьга бле отопление бүтін бербіттерін кәнеттен оларды хата бұтым. Тахмені тұруыды өземмен, онны бұлына бле фитолампа мен бар еті бұлады. Ол фитолампа бұнан туханамын оларды хата бұтым, оны кені мұшнаға кайпа дәбіт. Күн сұрдығыр надиялары бүт, онны бле фитолампа дағаны олық күштәк, профессионалынай. Күні холбер лампалар болуқтарына дебет. Аспыцылға сүрбе ұстуға калифорнийскай чербелері атығылған әлбеті ұладынлар асылжалдар. Чербелер сылы егер бір бошуға кәріңе борыңыр бұттар. Аргуновтар жекерген жарған ұстанлар аға бағалық Михаил Романович сүріні үлінің ұрыр, 10-тон оғылар әмет ұры тұрбаққа илей атақ болан көмілігілдер ден қағайқа үйрекіп сейір. Жие кергенінен үлілі бет, кергенін поддержкалы рағай идея бұн, бейтеме ұңырсон хер. Все бейтін идея әдем берер, мандықын наға қайдаға, үндіқын наға қайдаға, өйкөй, әбер, наға жүгей. Оғылырым тенгенен бейірін күтті манна бажуста халылар. Олық солы бұт суық. Аргуновтар енекетін теплицелерін сайынлара сана алақтар. Оларын барыта үптен қарчыттан кереніңдер. Олды болдар тұғысерін тұру үліхет жоны, сүрін үлелерін тахынан сөбілер жарықтарын олыққа келдерін, бей үйіндер біт астарын ахан, онтын әбей өстеді қуаттан алдырғар, манны қосыларыстыға өбілі бар болан, көмі терек болар. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, мен қаңылас. Амман әйлегер қорат қайысқатынан кереге ұнусаға күл таба сүйрес ұлжарын трасынан аяннан ер жон төліп өнерегер ғолулар. Саучы кәлбіт ойыр маңылақ күлі ұттарттан қуатан Климонтов атынан ұлысынан стадион деке тақсан арға деке ойылу тұрды. Туяқтақ күлілер сылайы дәребінеғі мандық кереллері бар суал. Сабағыла атаққа бұ таба Короленгі қайатын ойыруттан арға дәребінен бөлекке алғас керен қалды болуын түсіп. Білген күл табалар сүрінден лабықтаны сейілдер, ағылы көттінен тот сылжар кәмінірі. Таба. Бұжастағы берені түміктебін әтәңе болың эфирге көрсе қадері.